Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao, tini norokni kwthang ang Hiren Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Thwi thangjak Sebok kwmajak khoroksa thamra 23 rwng phwrwngnairokno borom yapharna thangtani tei Sebokni achukthai teisa kiphil mannani bagwi khorang tisalaikha khoroksa thamra 23 rwng phwrwngnairok. Thwi thangjak Sebok kwmajak khoroksa thamra 23 rwng phwrwngnairokno borom yapharna thangtani tei Sebokni achukthai teisa phirogwi mannani bagwi sanmung tisatani haino hai choba khaitani naimwthangrok bai sak nangya hanang phinang khlaijakha Sebok kwmajak rwng phwrwngnairok. Swrangsalo thwi thangjak Sebok kwmajak rwng phwrwngnairokno borom yapharmani logi logi kaitham samungno twi khorang tisakha Khowai Bwkhaste Committee ni Amra 10323 rwng phwrwngnai motha. Sebok kwmajak rwng phwrwngnai Amra 10323 motha salnwini bagwi haste gwnangwi samung bwtang yago naharmani bisingtwi Khowai Bwkhaste Committee ni tini phung damchi hai tama jorao Khowai Ripen Chakraborty Chumuni o Sebok kwmajak thwinairokno muitu khaiwi borom yapharmani. Aswk simiya aboni logi logi borokni Sebokni achukthai phirogwi rinani bagwi totrao sanmung khachiwi haste haphangno sanmung narwkmani. Phiyaba a samung bwtang khlai riliya naimwthangrok hinwi kok sirjakha Sebok kwmajak rwng phwrwngnairok. রাজ্যভিত্তিক প্রোগ্রাম আমাদের, আমরা 10323-এর উদ্যোগে রাজ্যভিত্তিক প্রোগ্রামকে সামনে রেখে আমাদের ছেড়ে যারা চলে গেছেন, আমাদের মৃত 104 জন শিক্ষককে আমরা আজ শ্রদ্ধাঞ্জলি নিবেদন করেছি। এখানে দেখুন, আমাদের দাবি ছিল চারটা। আমাদের প্রত্যেককে, প্রতিটি পরিবারে আমাদের সবাই চাকরির স্থায়ী সমাধান, যারা মৃত শিক্ষক আছেন তাদের পরিবারে একটি করে ডাইং অ্যালাউন্স চাকরি দিতে হবে, আমাদের ব্যাংকে যারা লোন নিয়েছিলাম ওনাদের যাতে ইএমআইটা সুদসহ স্থগিত রাখা হয়। আমরা এই তিন চারটা দাবি নিয়ে আমরা এখানে শ্রদ্ধাঞ্জলি অনুষ্ঠান করেছি, তাদের প্রতি আমরা সম্বর্ধনা জানিয়েছি, আমরা পুষ্পার্ঘ্য অর্পণ করেছি। কিন্তু দেখুন, বর্তমান পরিস্থিতিতে দাঁড়িয়ে হয় পুলিশ প্রশাসন, পুলিশ ব্যবস্থা এখন রাস্তায় গণতন্ত্রকে ধূলিসাৎ করছে। ওনারা রাস্তায় দাঁড়িয়ে আমাদেরকে এখন অ্যারেস্ট করবেন। আমরা কেন ওদের পারমিশন না নিয়ে করলাম? শ্রদ্ধাঞ্জলি করতে ওদের পারমিশন নিতে হবে নাকি? আমরা দেখেছি মোহনপুরে 5000 লোককে ত্রাণ বন্টন করেছেন মাননীয় শিক্ষামন্ত্রী, এবং আমরা এও দেখেছি উইদাউট মাস্কে উনি এখানে ইনস্ট্রাকশন দিচ্ছেন, 5000 লোককে উনি ত্রাণ বন্টন করেছেন। সূর্য সম্মিলনীতে গতকাল ওরা এই স্মরণ সভা করেছেন, তখন প্যান্ডামিক সিচুয়েশন কোথায়? তখন প্যান্ডামিক সিচুয়েশনটা কোথায় ছিল? আমাদের 10323 রাস্তায় নামলেই আমাদের জন্য ওরা বিভিন্ন আইন প্রয়োগ করবেন, আমাদের জন্য বিভিন্ন আইন তুলে তারা আমাদেরকে হেনস্থা করবেন। এটা কোন দেশের কানুন? আপনারা, জনগণের কাছে আমি আবেদন রাখছি, আপনারা বিচার করে দেখুন। আমরা 10323 যখন রাস্তায় আমাদের দাবি নিয়ে রাস্তায় নামি, তখনই আমাদের উপর বিভিন্ন ধরনের নির্যাতন, আমাদেরকে হেনস্থা করা হচ্ছে। কেন? আমি করজোড়ে সবাইকে, রাজ্যের জনগণের প্রতি আহ্বান রাখছি, ওনারা কেন এইভাবে আমাদের উপর দৈহিক আক্রমণ, দৈহিক নির্যাতন করছেন, তার বিচার আপনারা গণ আদালতে করুন। আমরা আপনাদের সঙ্গে প্রত্যেকটি কাজে সহমত আছি। তখন প্যান্ডামিক সিচুয়েশনটা কোথায় ছিল? আমাদের 10323 রাস্তায় নামলেই আমাদের জন্য ওরা বিভিন্ন আইন প্রয়োগ করবেন, আমাদের জন্য বিভিন্ন আইন তুলে তারা আমাদেরকে হেনস্থা করবেন। এটা কোন দেশের কানুন? আপনারা, জনগণের কাছে আমি আবেদন রাখছি, আপনারা বিচার করে দেখুন। আমরা 10323 যখন রাস্তায় আমাদের দাবি নিয়ে রাস্তায় নামি, তখনই আমাদের উপর বিভিন্ন ধরনের নির্যাতন, আমাদেরকে হেনস্থা করা হচ্ছে। কেন? আমি করজোড়ে সবাইকে, রাজ্যের জনগণের প্রতি আহ্বান রাখছি, ওনারা কেন এইভাবে আমাদের উপর দৈহিক আক্রমণ, দৈহিক নির্যাতন করছেন, তার বিচার আপনারা গণ আদালতে করুন। আমরা আপনাদের সঙ্গে প্রত্যেকটি কাজে সহমত আছি। Yasa porjonto chini je loan ton tongmani abo boddo khai toni thu. Tei chwng nukha, chwngno vision document ni swkang, vision ni swkang chwngno kok rikha. Ain ni bisingtwi chwngno resolve khainani kok. Kintu 3 bosor par wng thangkha, dak bo chwngno chakri, chini chakri no kiphilwi riya kho sorkar. Tei chini mukhyamantri bo onek bar saka, chini chakri no kiphilwi rina hwnwi. Kintu tei saka chini sikha montri, sikha montri bo saka, তাদের জন্য আমরা কিছু একটা করবই hinwi saka. To chwng mankha, chwng tam mankha, chwngno chini manthai santani, manthai sana thangtani chwngno lathi charge rikha, tear gas rikha, jol kaman khlaikha, arrest khlaikha, case khaikha, obo da bini তাদের জন্য আমরা কিছু করবই hinwi samani, kintu chwng nukha. ওনাদের vision ডকুমেন্টের প্রতিশ্রুতি অনুযায়ী ওনারা প্রতিশ্রুতি আমাদেরকে দিয়েছিলেন যে 10323-এর জন্য ওরা গভর্নমেন্টে এলে সবার জন্য একটা স্থায়ী সমাধান করবেন, কিন্তু ওরা ওনাদের প্রতিশ্রুতি রক্ষা করেননি। তাই আমরা আমাদের আন্দোলন চালিয়ে যাব যতদিন পর্যন্ত না আমাদের প্রত্যেকের পরিবারে একটা করে সরকারি চাকরি হচ্ছে, প্রত্যেকের মৃত ফ্যামিলির পরিবারে একটা করে ডাইং হারাস প্রকল্পে চাকরি হচ্ছে, ততদিন পর্যন্ত আমরা আন্দোলন চালিয়ে যাব। এই কথা বলেই আমি আলোচনা। Babaisa phasing corona curfew tei babaisa phasing lockdown rimani bagwi hukbar phalnairok muikwthwng kaiphano hatio nangmani swk rang bai phalwi manya. Tei babaisa phaisingo muikwthwngni baniya khlainairok hukbar khlainairokni thani muikwthwng paiphano phalwi manya. Babaisa phasing corona curfew tei babaisa phasing lockdown rimani bagwi hukbar khlainairok muikwthwng kaiphano hatio nangmani swk rang bai phalwi manya. Tei babaisa phaisingo muikwthwngni baniya khlainairok hukbar khlainairokni thani muikwthwng paiphano phalwi manya. Muikwthwng sogwi hamya wngbaikha, abo bai khorogo yak rina nangkha hukbar khlainai muikwthwng phalnairok. Kamalpur bwkhak hasteni hukbar khlainai Nantu Sharma borok takhwktham kwthaui 8 kani hairok wngmano tabukni jora manthokmani muikwthwngrok kaimani, abo hai khlai se nok nukhungo chari khainwi tonimani. Tabuk khai watwi jora Nantu Sharma manwi muikwthwng kai kahamno bwthai mankha, aboni bisi brum brumno manwi muikwthwng kai je rang ajimano taklai bisio khe aboni khaksa mana sidai. Corona curfew rimani bagwi hatio jora khai rimani bagwi paikari painairokbo phaiya, hasteo juda juda thaio makno thangtwi phaitaiya wngwi tongbaikha. Abo bai hukbar khlainairok khetoni manwi muikwthwng hamya wngbaikha. Abo hai khlaimani bagwi hukbar khlainairok jwngjalo kwlaikha. Kamalpur hatio muikwthwng phalnairok belaino jwngjal, hukbar khlainairokni thani muikwthwng pai phalwi manya wngwi tongbaikha. Muikwthwng phalnairokbo curfew rimani bagwi hatio jora khai rimani bagwi hati habarogo borokbo thangwi manya. Abo bai kwbangma muikwthwng baniya thwngnairokno jwngjalo kwlaina nangkha. Kok sichamung tubukha Kamalpur bwkhak hasteni muikwthwng phalnairok. Kamalpur hatio muikwthwng phalnairok omo hai khaino tongkhai borok bahai khe borokni nok nukhungo charinani khaninani. Muikwthwng phalmani jwngjalno twi Nantu Sharma koktwma thumnairokno sai khwnarikha. রয়েছে, সবজিগুলা যে জায়গায় যাওয়ার কথা সেখানে যাচ্ছে না, যার জন্য এরকম সবজির অনেক পরিমাণ বেড়ে গেছে যে জায়গাতে রয়েছে, তার জন্য বাজার মূল্যটা অনেকটা কমে গেছে। আচ্ছা, এছাড়া আপনি মানে কি কি ফসল এরপরে পরবর্তীতে আপনারা এখানে হাতে নিয়েছেন? আমরা তো মূলত সবসময় বিজ্ঞানকে ব্যবহার করে আমরা ফসল করে থাকি। তো আপনি দেখতে পেরেছেন যে আমাদের এই যে মালচিং শিট ব্যবহার করে আমরা ফসল ফলাই। তো বিজ্ঞানকে ও অত্যাধুনিক বিজ্ঞানকে ব্যবহার করেই আমাদের সেই প্রযুক্তিকে ব্যবহার করে আমরা এই ফসলগুলো ফলাই। তো তার থেকে আমরা চাইছি যে কিভাবে নিজেকে স্বয়ংসম্পূর্ণ করা, নিজেকে কিভাবে আত্মনির্ভর করা, তার পাশাপাশি এই বিষয়টা নিয়ে আমরা যে ক্রপ এবার করেছি নতুন করে, যে তরমুজ করেছি, যে তরমুজটা আপনার আশ্বিন মাসের প্রথম দিক দিয়ে বাজারজাত হবে। তো তখন সময় যদি তরমুজ উঠে, তাহলে আমরা আশা করি যে বাজার মূল্যটা অনেক পাবো পুজোর সময়। তো এর জন্য আমরা এবার তরমুজ করেছি। তো আমরা চেষ্টা করছি, দেখা যাক। এবার তো এখন পর্যন্ত তো গাছের অবস্থা খুব ভালো, বা তার গ্রোথ অনেক ভালো। এটা কি আনসিজন তরমুজ? সেটা আনসিজন, রেইনি সিজনে করছি এবার। মূলত আমরা বা মানুষ, বেশিরভাগ মানুষ যেটা জানে যে শীত সিজনে, অর্থাৎ চৈত্র মাসের দিকে তরমুজটা হয়। এই সময় তরমুজ হয়, সেটা অনেকেই জানে না। কারণ আমার সাথে, আমি অনেকের সাথে কথা বলেছি, তো তারা বলছে যে না, হবে না, তরমুজ হবে না। কিন্তু আমি ট্রাই করছি তরমুজ হওয়ার জন্য। আমি আশা করি বা আশাবাদী যে তরমুজ ভালো হবে, ফলনও ভালো হবে এবং আমার থেকে অন্য কৃষকরা আগামী বছর অনেক পরিমাণে করবে, দেখে শিখবে এবং করবে এবং অনেক লাভবান হবে। আমরা প্রত্যেক বছরের মতো এইবারও আমরা প্রচুর পরিমাণ ফসল ফলাইছি। কারকুল, ঝিঙ্গে, উস্তা, বেগুন, ঢেঁড়স, কাঁচামরিচ, চিচিঙ্গা, পটল, এসব নানা ফসল আমরা করছি। কিন্তু কি কয়, অনেক পরিমাণ ভালো হয়েছে, ফসল অনেক পরিমাণ ভালো হয়েছে, কিন্তু বাজার মূল্য আমরা পাইতেছি না। কেন? আমার দৃষ্টিভঙ্গিতে যতটুকু মনে হইতেছে যে এই যে করোনা কালের প্যান্ডামিক সিস্টেমের লিগা যে বাজারে একটা নির্দিষ্ট সময় বাইন্ধা দিছে, তারপরে আপনার গাড়িগুলা তার চলতে পারতেছে না। তো যে পাইকারি মার্কেটগুলো আছে, সেই মার্কেটে এই মাল গিয়ে পৌঁছাইতেছে না। তো একটা জায়গাতে সেই সবজিগুলা গিয়ে স্টক হইতাছে, যার কারণে বাজার মূল্য আমরা একবারে পাইতাছি না। যে কৃষকরা, শুধু আমি না, যে কৃষকরাই ফলাইছে এবার, আমি অলপ করে কইতে পারি যে কোনো কৃষক এত ভালো করে ফসল ফলায়ও কিন্তু তারা লাভবান হইতেছে না। কারণ এইবার এই যে অনাবৃষ্টি একটা আছে, এই অনাবৃষ্টিতে ধান হইছে না ঠিক কথা, কিন্তু যারা সবজি ক্ষেত করছে তারা সবজির পরিমাণ ফলন অনেক ভালো হইছে, কিন্তু ভালো হইলে কি লাভ হইব? তারা সেই কৃষকরা সেই রকম লাভবান হইতাছে না। একটাই কারণ, তার বাজার মূল্য সে পাইতাছে না, বাজারে বিভিন্ন সবজি অনেক সময় ফালাই দিতে লাগতাছে, এমনও সিচুয়েশন তৈরি। হ্যাঁ, এরকম দেখা গেছে অনেক বাজারে যে কৃষকরা তাদের সবজি বাজারজাত করার, বাজারে নেওয়ার পরও মানে ওখান থেকে ফেলে আসতে হয়। কারণটা কি? কারণ হচ্ছে একটাই, আমি তো আগেও বললাম যে আপনাদের এই যে বাজারে যে প্যান্ডামিক সিস্টেম, একটা করোনা কালে যে একটা সিস্টেম তৈরি করেছে, দুপুর 2টো পর্যন্ত বাজার হাট খোলা থাকবে, তারপর গাড়িগুলা চলতে পারবে না, সেখানে বিভিন্ন পাইকারি বাজারগুলা বন্ধ আছে। মূলত এই কারণটাই। হ্যাঁ, এইসব কারণগুলার জন্যই আমার মনে হয় যে এরকম ভাবে। কেমন হইতেছে বেচা বিক্রি? বেচা বিক্রি তো দাদা দেখেন, ওই দেখেন কত সবজি কিনে আনছি, আনিয়া আর এই লকডাউনের কারণে সবজি যেমনি আছে এমনি পড়িয়া রইছে, বেচতে পারি না, কোনো লোক আইতাছে না, আমরা একাই বই থাকি দোকানে। আচ্ছা, তো সবজিগুলো কোত্থেকে কিনেন? ওই তো এই বাজার থেকেই কিনি, কৃষকরা লইয়া আয়, আমরা কিনি, কিনে রাখি। কৃষকদের কাছ থেকে কিনেন? আচ্ছা, তো মানে বেচা বিক্রি কেন হইতাছে না? এই যে লকডাউনের কারণে মানুষ আইতাছে না, মানুষের মনে একটা ভয়, এই কারণে মানুষ আয় না, আমরা বেচতে পারি না, ডেইলি লোকসান হইতাছে, মাল পচতাছে, ডেইলি ফালাইতাছে। Tiprasarokno phiyokna bagwi thansani khorang tisamani Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Tiprasarokno mwthangnani bagwi, Tiprasarokno hani naikol phan swnamnani bagwi Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma thansani khorang rimani bisingtwi Greater Tipralandni khorang tisamani. Thansani khorango joto bodolrokno kwthalaiwi bwskango himmani bisingtwi ADC o hapang khalaimani. ADC o phaina swkang kok rijakmani ADC o hapang phaikhe puila adhibeshono Greater Tipraland Resolution pass khlainai hinwi kok rimani bisingtwino Tiprasarokno phiyoknani bagwi laithangnai June talni 25 salmario ADC ni kok chapnogo subungri rimani tei a resolution kebengnai bodolni MDC rokbo gosiwi naharmani thaisa kok sayawino. Abo bai joto hasteni Tiprasarokno tongthokjakmani, baksa ba mwsakha, baksa ba bajirok soklaikha, baksa Tiprasarok ba laibumani sal hwnwi teibo chamung kaham chalaikha. Phiyaba jephuruni simi o resolution ADC o pass khlaijakha, aphuruni simino tokma kosomrok phiringnani chengwi tongkha salbrumno. Salbrumno hasteni kwrwngsa ya kwrwngsa thaio Amra Bangali Greater Tipraland no kasunani bagwi joyawino khorang tisawi tongo, por se por kok sawi, kok silchawi. Aboni bagwino kwrak salo Tipra Motha 16 Mandai Pulinpurni luajimung bai kaisa lahar himbotok khaimani bisingtwi khadumung phunuk laikha ADC Khumulwngo. Pandao kok narwk thani Tipra Mothani adong sakha, ADC kok chapnogo Greater Tipraland Resolution pass wngmani simino Amra Bangalirok o bill no chajakya wngwi kasuna nai tongo. Aboni bagwino tini hai salo Amra Bangalini o samung bwtangno sejawi tei Greater Tipraland no jesa khe phano naharnai nangkhe langma phano rwnai hinwi kok sawi khwnarikha. Greater Tipraland kasumani birudde chini choba cholinai. Greater Tipraland chwng swnamnai. Greater Tipraland chwng swnamnai. Thwina khai thwi rwnai, Greater Tipraland chwng swnamnai. Tipra Motha bai ringjak tini protibad michilo chole chole himlai se. Tipra Motha bai ringjak tini protibad michilo chole chole himlai se. Greater Tipraland manani bagwi tini protibad michilo chole chole himlai se. Greater Tipraland kasumani rokni birudde tini protibad michilo chole chole himlai se. Tipra Motha bai ringjak tini protibad michilo chole chole himlai se. Tipra Motha bai ringjak tini protibad michilo chole chole. Hambai joto media rokno. Tini 7/7/2021. Chwng tini o jagao ma kuthum laimani karon hwnkhe chwng thangnai 24 tarik, thangnai mas ni 24 tarik o ADC o Greater Tipraland bill tisaka, abo chwng thangnai chongmarini swkangono chwng jonogon rokno kok rwjak, jephuru norok chwngno ADC o ri rohorkha hwnkhe ADC ni puila adhibeshonono chwng kok tisanai hwnwi chwng lukurokno kok rwjak. Aboni bagwino thangnai 24 tarik bai 25 tarik o hwnkhe ADC ni puila adhibeshon wngkha, a adhibeshon ni puila salono chini Greater Tipraland ni prostab tisajakha, tei abono 25 tarik o hwnkha hwnkhe abo bill pass wngwi thangkha, abo jotoni bai support bai, majority people ni, majority je MDC rokni support bai khlai abo bill pass wngwi thangkha. Boni yagulo chwng nukha kwbangma media rogo, jemon Amra Bangali rok abono birodita khaiwi borok sangbadik sonmelono khlaikha, borok kwbangma bikhuk misil khlaikha. Abono karibo chwng nukha IPFT rok bo haino Greater Tipraland no birud khlaiwi Gondasora o je misil khlailaimani chwng nukha. Chwng aboni protibado abono kebengwi chwng tini o jagao tabuk bikhuk chwngbo haino khlailainani thangwi tongo. Tamni bagwi hinkhe chwng thwinani raji tongo, tobo phano chini Greater Tipraland no chwng abono kasu rwnani rwglak. Chwng jesa khe phano Greater Tipraland no chwng success khlaiwi chini dophano phiyoknai hwnwi chwng swmai tangwi field o nongkhorjak. Aboni bagwino chwng tabuk watwi pantwi hinyawi tinini hai salo chwng aboni protibad khlaiwi chini kha dumani misil chwng khlaiwi tonglaio tabuk. Amo khe 16 Mandai Pulinpur ni simi wngwi da? Obo 16 Mandai Pulinpur ni borok rok simi abo bo joto ya je manjak sak chwng kaisa obo chini je kha dumani phunuknani bagwi chwng abo, jokhon amra Bangali rok protibad khlaikha bongni je YouTube nukha hwnkhaino chwng aboni taini dinono chwng jotono achuk laiwi kok chap laikha 7 tarik July 2021 ni salo chwng kaisa bikhuk misil khlai lainai hwnwi. Kaisa jagao 16 Mandai Pulinpur ni bisingo kwlaima jagao khlainani hwnmani subida jaga kwrwini bagwi chwng tini oro Khumulwngni o syndicate o ma khlai laikha. Nini sinimung kisa rwdi. Ang Sunacharan Debbarma, Tipra Mothani Vice Chairman. Kaisa panda, o panda o, o pandani ojama borom gwnang Sunacharan Debbarma twiphang, tai phai manjak phaikha Tipra Mothani chini President, chini borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhal, bono bui jotono BK Rangkhal hwnwi se bugo. Baksa khe bumung pura osomani yara. Tai phai manjak phaikha borom gwnang EM. Thaising ani takhuk tongo bono sama haino. Chwng je dabi no twiwi tini ADC o phaiwi achuklai phaikha. O dabi no twi chwng yakarya no yakarya, manya sak, manya sak, songbidanni o tongmani dabi no chwng luku choba khlai lainai. Obo chini swmai. Obono yakarwi chwng tai kunu swmai tangmani kwrwi. Hai phano o chini manthaino mannani thangthani chwng ADC o phai achuk phang wnglai phaikha. ADC o je mantwi, ADC ni je bini phan tongsak, bini phan bangya, hai phano phan tongsak chwng chini lukurokno chubanai, obo chini swmai, obo khe second se, secondary swmai, primary swmai hinkhe Tipraland no chwng mannani bagwi chwng chai yoknai, chwng choba khlainai, luku choba khlainai, obo chini naharmung, chini uansukmung, tamo hwnwi ba? Chini baithangni hao Tiprasarok tini komornani nai tongkha, komornani thangwi tongkha. O komornani no mwthangnani hinkhe, kasonani hinkhe, chwng Songbidanni 3 nombor dhara onujayi Greater Tipraland, Tipraland ma mannai. Tabuk ang kwbangma jaga ageo saka, tabuk sanai. Songbidano tongmani manwino sanmani bagwi mannani thangthani chwng tani bichinnotawadi hinjaknai. Tamoni bagwi sampradayik hinjaknai. Tamoni bagwi shanti sampriti birodhi hinjaknai. O je Songbidan ki buini bagwi simi de, chwngno Bharatni nagorik, chwngno Bharatni borok, Bharatni Songbidan chini bagwibo. Aboni bagwi Songbidanni tin dhara je tongmani bisingtwi khlai chwng chini o ADC tei ADC phatani je ha tongmani, Tiprasarok tongmani je ha, o hano twiwi chwng jesa khlaiwi Greater Tipraland manna nangnai chwng thangwi tongnani hwnkhe Bharat Sorkarno chwng o kok sao. Bharat habai hapmani 15 October 1949 salo, tamoni bagwi chwng ha, komornani bagwi chwng hapba. Nwng bai nono chwng poito khlaikha, nwng bai chwng hapkha hwnkhe, Bharat ha nwng bai chwng hapkha hwnkhe, chwngno nwng mwthangnai, o Tiprasarokno nwng mwthangnai, o Tripura o tongnai bororokno nwng mwthangnai. Aboni bagwi se chwng nirokni phaisingo norokni thani chini poito tongo. Bharat hani je authority tongnai, Bharat hano je chaloknai rok, Bharat hano twi tongnai rokni thani Songbidhanni bisingtwi chini jottoni poito tongo. I poitoni bisingtwi se aboni bagwi chwngno orokni borok sampradayik hinkhe ang sampradayik wngnai. Ano ani bororokno 1949 bisio chwng hapmani yagulo 1974 salo phaiwi Maharaja je jaga chini bagwi khatiwi kwlangkha, 1760 borgo mail jaga. O jaga khati kwlangmani abo hapung hathaiya, hasmai se, plain area se. O plain area je 1760 borgo kilometer, 1974 salo Congress sorkarni amolo abono songrokhonni phataro tibijago, de-reservation khlaijago. Aphuru tamgwi norok je Ganamukti Porishod tongnai, je CPIM tongnai, aphuru Ganamukti Porishod ni CPIM ni khoroknwi MLA tongo o jorao, aphuru buphuru. Ei Ganamukti Porishod ni borokrok abono birodhita khlaimani kwrwi. Tabukbo ang norok phwrwngmano, Ganamukti Porishod aphuruni president TLR LR Act, aboni Bangla hwnkhe Tripura Bhumi Rajoswa Bhumi Sanskar Ain, jephuru parliament o pass khlaio, obo oro wngya, aphuru Tripura kendro sasito rajyo, aboni bagwi Tripura ni bagwi ain pass khlainani hwnkhe aphuru parliament o pass khlaio. Tamo wngwi nwng aro swiya, je swinani bagwi saya, bini aro kaisa recommendation tongo. Aroni parliament ni MP hisabe aphuruni Ganamukti Porishod ni president, Ganamukti Porishod ni naikol phang, bo saya je rajani je ain tongmani, o ain aro chichokna nangnai, chitokna nangnai, chitokmani bisingtwi khlai o ain cholinai. Abo sayani bagwi tamkha, o ain jephuru pass khlaio, 1960 sal, 1974 o hwnkhe chini borokni bagwi je ha khatijak tongmani, o hano batil khlai rwkha. Ani swngmung tabukni je CPIM ni netritwo tongmani thani, norok aphuru chini bororokni bagwi kuno andolon khlaimani kwrwi, kasonani naimani kwrwi, tini sao je Maharaja rok norokni bagwi tamo khaikha. Maharaja rok borok Bharat ha bai hapmani swkang, Tripura hano chitokmani swkang borok ain khlai tongkha, kintu norok o ainno dhongso khlainani bagwi chubachu rwkha. Sabo rwkha? Ganamukti Porishod bai CPIM rwkha. Tini Tripura ha hinwi tongya khai 184 jonni raja rajotwo jodi khlaiya hwnkha khai, oro chwng chini ha biyang tongo kebo saimano khamo. 184 jon raja rajotwo khlaimani bagwino 1949 salo bo biyang phaisik tongnai oroni Maharaja bini muchungmanino bo sao. Muchungmani bisingtwi khlaiwi Bharat ha bai habo. Muchungmani bisingtwi khlai Bharat ha bai habo. Hwnkhe Bharat ha bai hapmani jagao poila je Instrument of Accession hinwi je tongmani, je ain tongmani, o aino swijak tongo je hano twiwi kendro sorkar kuno ain khlaiya, hano twiwi oroni borok se ain khlainai, hani odhikar oroni borok hinwi swijak tongo. Aborokno joto khibiwi bagwi chini borokno dhongso khlainai bagwi je raja ha bagwi twlangmani chini bagwi abono de-reservation khlai rikha, osongrokhon khlai rikha, tabuk chwng jotono hapung hathai, je jagao reserve forest, o jaga se chwng hablai tongsio. Je jagao tai habnai, habjaknai jaga kwrwi, aro chini bagwi tabuk ha hinwi tongo. Aboni bagwi takhurok bukhurok, chini odhikar no chwng jesa khlaiwi chwng baithangno mwthangnani bagwi, Tiprasarok baithangno mwthangnani bagwi borok luku choba ma khlainai. I luku choba Tipraland, Greater Tipraland manya sak chwng khlaiwi ma tongnai. Manya sak, manya sak chwng luku choba ma khlainai. Chwng thansa baksa ma tongnai. Chini Maharaja Pradyut Kishore Manikyani je luajima bai, bini yapri sema bai, chwng jotono thansa baksa wngkha, chwng jotono abo twi uansukha, bo BJP phano khlai tong, CPM phano khlai tong, Ganamukti Porishod phano khlai tong, phaidi, jotono chwng thansa wngnai, thansa wngmani bisingtwi Songbidhanni 3 nombor dhara onujai Greater Tipraland no chwng jesa khlaiwi manna nangnai, chini Tiprasarok. 20 dopha Tiprasarok jodi baithangni hao thangwi tongkha hwnkhe Tipraland chini nango, Tipraland je kasonai, kasowi tongkha hwnkhe chini baithangni thwi rimani bisingtwi chwng chini dophano mwthangnai, o somai chwng tangna nangnai. O swmani bisingtwi dophano mwthangna nangnai, aswk samani bisingtwino ani samung orono mwthakha, jotono hambai, khulumkha. Tipra Motha ayuk lokthung, Tiprasa dopha ayuk lokthung, chini Greater Tipraland dakti manthung, hambai, khulumkha. Pandani achukphang tei chini Tipra Mothani President Borom Gwnang Sir Bijoy Kumar Rangkhol, chini TTAADC haphangni Borom Gwnang EM, PWD Education, Sir Chittaranjan Debbarma, tei oro phai manjak phainai chini YTF tei Tipra Mothani adongrokno chini chobani, Tipra Mothani chobani paithaya hamjakma, kha kaham tei chobani chibai. Tei ADC haphangni phasingtwi bo norokno kha kaham tei hamjakmung yapharo. Kok hwnkhe tamni bagwi hothat sa khaiwi obo hai khe chwng kuthum lainani nangkha. Salsani bisingono obo hai khe norokno watwini bisingo tamni bagwi chwng misil khainani nangkha, khorang tisalainani nangkha. Aboni prekkhapot, aboni kok kwcharmung, aboni kok saklaimung, yago chini president tei chini borom gwnang EM sir song norokno sai khwnaro. Tabuk tei bukhuk song, norokno chwng kok rwmani ADC election ni swkang chini samung kaisa no obo wngkha Tipraland haya khe ba Greater Tipraland, o duita bai chwng kunu compromise khaiya. O duita samung no twi chwng kunu compromise khaiya. We will never compromise. Chwng abono twi norokno kok rimani phainai ADC o tongmani chini sorkar kha khe chini haphang wngkhe ADC ni puila adhibeshon o chwng Greater Tipraland ni reservation pass bill pass khainai. According to that, chini a promise no chwng khorogo tongwi no puila ni chini adhibeshon no 25 tarik, thangnai 25 tarik o chwng Greater Tipraland ni chini resolution pass khaikhe chwng bill pass khai rohorkha norok joto no sai mano. Tai Tripura haste gwnangwi tabok welcome rwi Tipra Mothani adongrokno chini council ni member, MDC, EM, chairman, somosto Tipra Mothani adongrokno bui tabok hambai yapharwi tongo. Tabok hwnkhe tamni bagwi chwng bill to chwng pass khai rohorkha. Chini ADC o abo tabok oro thangwi kwchaino sabo pass khaikha khe chwng abo Greater Tipraland mano, abo wngkha chini chobani kok, chwng teibo thansa wngnani kok. Phiyaba tabuk tei bukhuk song, chwng ageno sao, Tipra Motha ADC o haphang phaimani loge loge no somosto chini problem, somosto chini dabi, aswk bosor chwng kusukjakmani, swklwkjakmani, buibai satokjakmani, butharjakmani, rophrejakmani chwng justice mayamani, waisa baino miracle hai khaiwi, Allah bini chira khai khai chwng waisani jang khai chwng somosyano somadhan khai manglak. A somosyani somadhan no 71 bosor, 72 bosor romwi chwng je suson, sason khaijagwi tongmani, o hao chini yakung bachanani thai kwrwi tongmani, chwng majority ni minority wng thangmani, microscopic wng thangmani, aboni ekmatro muktini lama je chini okra chakra rok swkangni simi ni khorang tise pene, aboni bisingo chini oro tongo, chini o takhuk okra Chittaranjan, chini sir Chittaranjan song o kokno twi choba khai phainai rokni bisingo takhuk tei bukhukno Tipraland, Greater Tipraland. Chwng tabukbo feel khaio, ADC haphango sorkar achugwi ang EM wngwi chini sir Chittaranjan tei chini joto EM rok, CM rok chwng achugwi. Chwng file swiphuru bo muitu narwgo, chwng project swnamphuru muitu narwgo, chwng chini scheme swnamphuru muitu narwgo, unless and until o somosya rok chwng lama swnambai mayani, twi khanbai mayani, chwng joto borok rokno chakri naharwi mayani, chini manthai rokno chwng sugungwi mayani, tamni bagwi maya hwnkhe o hao chini full fill sason kwrwi, o hani bwsarok hano sason khaimayani bagwi, o Tiprasa rokno chwng sason khainani khomota chini thani o kwrwini bagwi. ADC Sixth Schedule ni mutabek ADC khai rwjakha chwngno, ADC khai rimani se chwng tabuk phai sai mano, chini EM, chini MDC rok chwng jotono tabuk sai mano. O ADC no tamo khe tonikha? O ADC no rajya sarkar, kendriya sarkar tamo khe tonikha o ADC no? O ADC no mungsa phan kwrwi khe tonikha. Only 584 koti budget bosoro chini 500 koti taka no chini joto kormochari rokni beton thano 84 koti taka bai chini project implement wngnai, development work wngnai, abo bai de Tiprasa rok mukti mannai, abo bai de Tiprasa rok hamnai, abo bai chwng mungsa khai maya. Ekta municipal corporation ni budget naidi, borokni lama naidi, borokni twi ni sep naidi, borokni current ni sep naidi, school ni sep naidi. Bharat borsho merger agreement wngwi Tripura state C category ni state wngmani yagulo chini ADC area o hwnkhe tabuk thamsi ani yang lama swnamwi phidi, norok sorkar kwtal phainai tabuk le lama risi hinjago. Tabuk le school ridi hinjago, tabuk le twi ni kaham ridi hinjago. 71 bosor, 72 bosoro tabuk phano chini Tiprasa elaka o hwnkhe lama se kwrwi, twi se kwrwi, tabuk phano se current se wngya. Abo to nini development ni samung to nwng bachi rigradi. Chini constitutional right. Twrwk twrwk khe chini right to expression, chini kok, chini manthaino twi kok sanani, aborok twrwk twrwk sentrejagwi tongmani norok jotono nugo takhuk tei bukhuk song. Tabuk hwnkhe puila o ha tei dophano phiyoknai hinwi haphangrokni bisingo puila tabukno ADC o obo hai haphang phaio, je haphang ha tei dophano phiyoknai phaio. Je haphang chini Tiprasa rokno Tipraland hai ekbar Greater Tipraland ni compromise, chwng compromise khaiya hinwi o haphangno phaio takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng haphang manwi tongwi phano, haphang khai tong phano, chini o Greater Tipraland tei Tipraland ni movement no chwng pogwi maya, chwng obono twi teibo kotor choba ma khainai. Miya norok press meet khai, chini CPM ni borok press meet khai silchamani norok nukha. Chini Maharaja rok mungsa khailangliya, sikha dikha rilangliya. O hani bwsarokno mungsa khailangliya, obo haino hai danga phanangnani bagwi kaisa kese kereng chukli silsawi tongwi. Chini constitutional right, chini manthairokno samnani, Songbidhan no tongma tongmani odhikar, tongma tongmani manwino chwng sankha khe chwng khe tamo hinjaknai communal, chwng hinjaknai dangabas, chwng hinjaknai ugroponthi, chwngno hwnkha khe satok pitok khaijaknai. Aswk bosor romwi Tiprasarokni bagwi, o hani bwsarokni bagwi constitutional right, songbidhano tongwi tongmani manwirokno sani khorang tise phainairokno ugroponthi hinwi romkha. Ugroponthi no obar hinwi kogwi butharkha. Kwbangma Tiprasarokni langma cholangkha, kwbangma Tiprasarokni langma no jwngjal khaiwi terep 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 kopi hai khaiwi langma sasoi tongkha. O hani bwsarokno bo phiyoknai, bophuru khaisinai. O hani bwsarokno chwng bahai khe yok sinai chirik chirikwi baksa kwbangma langma ari langbaikha takhuk tei bukhuk. A kwbangma langma sasoi thangnai dophani bagwi kok sa sawi yakungni juta chamwi thangnairok, nukhung bai thangnairok, langma arai thangnairok borokno chwng muito khaiwi chwng tabuk gairingni yongmarok haino hai ma suklai phinai, kwtal khe gairing ma tong phinai takhuk tei bukhuk song. CPM jeswk phano satho, chwngno dangabas. Amra Bangali jeswk phano satho, abo o jati upojatini bisingo biddesh srishti khlai, unnoyonni se kok sadi, unnoyonni jodi kok sadi hinwi borok chwngno dayi khaikha hwnkhe chwng khe unnoyonni kok saya phun. Norok unnayonni samung tangwi phaimani jati upojati sompriti jotono tonglainai oro kwchang kwchang khe Tripura haste hwnwi 72 bosoro Tripura, Tiprasa amchaino bobo hai unnoyon khaikha. unnayonni dopha norok bo sio. Obo communal ni kok ya. Dopha tei kaisa dophano sekai laimung sur surni kok ya. Nugwi tongnani bwskangni mangpili se kwchwng se. Chini media rok jotono sai mano, nogo norok jotono kami amchaini phaio. Yoknani tamo lama, yoknani ekmatro lama Tipraland hai ami Greater Tipraland. Omono ekmatro lama, omoni bagwi tongo, tongo no chwng. Pal pal khe Tiprasa rok thwi rinani nangkha khe thwi rinani bagwi chwng constitution o tongwi tongmani manwino sannani bagwi chwng thwi rinani nango. Bharatni obo hai raida, Bharatni naimwthangni obo hai prosason hwnkha khe obo hai boni tongmung hwnkha khe chwng thwibo rinani raji mangnani ta. Tei naisigwi bo chwng tei omrogo wngsugwi naharnani tei tini jora kwrwikha, bobo jora lai thangkha 72 years. Chwng tile, tile, tile khe twi sebjak twi, rini twi seba hai khe chwng sebe khibijak kha. Tabuk, tabuk se chwng tei se shanti sompriti unnoyon hwnwi thokejak chini constitution o tong tongmani manwino chwngno riya khaiwi sebwi tonani nai tongma rokno chwng nai tong sinai. Aboni bagwino kok phirokmung takhuk tei bukhuk song. Thansa taibo nango chwng. Thansa chwng taibo nangkho taibo bwskango choba kotor khainai kho. Joto din chwng tabuk khe Tipraland ni kok saro saro wngnai, borok chwngno communal hwnwi, borok chwngno kwbangma majra rwui, kwbangma kese kereng khaiwi chini sakao borok chopropnai. Chono police naimwthangni adong rok bai chono nanan dhoroner chukli khai chono romnani, tokrenani, obi khani chati phirnai. Phiyaba choba tabuk chwng tongo, takhuk tei bukhuk song norok tongo, teibo hoda tei dophani takhuk tei bukhuk songno bubagrani kok bai, bubagra sao thansa wngdi jotono tabuk ni. CPM, BJP, IPFT, INPT chwng jotono thansa no je hamjaknai rok khai thansa no tong phaikha. O jagao jeswk phano chukli wngthung, jeswk phano bui kese kereng sincha thung. Chini constitution o tongwi tongmani, chini constitution o je raida tongchano chini manthai, Bharatni kuno raidano chwng bo raidani khilaf ya, constitution ni kuno raidani khilaf ya chwng. Tongwi tongmani manthaino chwng choba khaithani o thwi thangwi, thwi thangwi bo haino abo thwinani bo chini constitutional right no. Manthaino choba khai thangnani bagwi takhuk tei bukhuk song, teibo ulo kok sanai chini okra song, chakra song, ang norokno obo koboknai, tini norokno chwng oro atomsano rally khaimani watwi o. Aboni bagwi nakardi, nokha hamya bisingo hachali phaio rally him phaikha, khorang tisa phaikha, phainai salo chini kisa, kisa, kisa khe o khorangno thinango. Little drops of water make an ocean. Kaisa, kaisa watwi kwlai thangkhe bo wngwi thangnai twijlang somudro o haikhe chwng teibo thansani phaising swkangwi ma thangnai. Aboni bagwi jotono kha khapangni hamjakma tei chibai yapharwi Greater Tipraland ma si mannai. O kokno sawi ani kokno norok ani mwkhang jotono khulumbai kha. Corona virus ni jarwi rwng phwrwngnairokno haste haphangni bwkhaktwi roster swnamwi rwngnogo thanani bagwi sajakmani, phiyaba omhai mangpili nukjakha kok sichamung kakha Pramod Nagar rwngnokni sakao. Corona virus ni jarwi rwng phwrwngnairokno haste haphangni bwkhaktwi roster swnamwi rwngnogo thanani bagwi saklaimani, phiyaba omo hai mangpili nukjakliya kok silchamung kasaka Pramod Nagar rwngnokni sakao. Corona virus ni bagwi rwng swrwngnairokni class kholopjak tongphano haste haphangni rwng tangbaidani bwkhaktwi roster khaiwi rwng phwrwngnairokno rwngnogo thanani bagwi saklaijakmani. Rwngnogo class no karwibo juda juda samung tongo, aboni bagwino haste haphangni rwng tangbaidani bwkhaktwi roster khlaijakmani. Jompuijala Inspector of School ni bisingo khopjak Pramod Nagar rwngnokni sakao kok silchamung kasaka rwngnokni rwng phwrwngnairok. Agio bo haino rwngnogo jorani bisingo phaiya, tabukbo haino rwngnogo jorao phaiya hinwi amchaini lukurok kok silchakha. Saimankha rwngnokni rwng phwrwngnairok jora jora khe damchinio phaio, jora jora khe damchio habwi rwngnogo habwi tonglaio hinwi. Amchaini Rotish Hor Kumar, Nikhil DC tei Bidur Babu patimungo twi srang sal phungo koktwma thumnairokno kok sakha. Koktwma manwi koktwma thumnai srang sal phung damchi hai tamo jorao thangmani, phiyaba nukha khoroksa se rwng phwrwngnai chair o achukjak. Phungni damchini simi damchini jora koktwma tamo kubui tong obo nainani bagwi achugwi tongkha, phiyaba paithago kubui mangpili tamo swrai swrai nukha. Saimankha Pramod Nagar rwngnok Jampuijala Inspector of School ni bisingo khopjago. Waisa phano o rwngnogo visit bo khlai phaiya, abo bai je muchungtwi rwngnogo phaiwi thanglaisu khai tongo rwng phwrwngnairok. Aswk simiya rwngnokni SMC committee no bo sak nangya khai tongo hinwi kok silchamung kasakha. নতুন হইলে না বিল্ডিং? হয়, একবারে নতুন। রুম তো অনেকটি বোঝা যায়। এই মালটা লাইন নাকি ফালা রাখছে 2 বছর ধরে? ও, কাজ করায় হাবুল্লু, district education officer. নাম কি ইঞ্জিনিয়ার? হাবুল্লুত করা এটা শিওর না? ও, তাই না আইনি এমনি মাঝে মধ্যে দেখতো? ও। 19-এ স্যাংশন হয়েছে, এখনো কাজ করে না। এলাকাবাসী কিছু কয় না? Managing committee, managing কমিটির ইগা কেডা? এসএমসি কমিটির? এসএমসি কমিটির আছে ওই চেয়ারম্যান হলে মানে এসএমসি কমিটির প্রেসিডেন্ট হলে দশরথ না। কিতা, কিতা? দশরথ? হ্যাঁ। দশরথ দেববর্মা? আইনি তাইনি? কখন তো আর আগে দেখে না। তাইনি তদারকি করেনি? আগে তো আইতো, এখন তো আর আয় না, লকডাউন পরে। এমনি মালটাল ফেরা দিছে দীর্ঘদিন ধরে না? Sir, kindly tell me what is your name, sir? My name is Sunil Debbarma. What is your designation? Headmaster. HM? Sir, এলাকাবাসীর খবর পেয়ে আমি স্কুলে আসতে বাধ্য হয়েছি। এলাকাবাসীর পাঁচ থেকে ছয়জন শিক্ষানুরাগী মহল ফোন করেছে, এই স্কুলের শিক্ষক শিক্ষিকারা অনিয়মিত। বিগত দিনে যখন স্কুল ছিল তখনও অনিয়মিত ছিল। 10টা থেকে 10:30 আসার কথা, কিন্তু ওনারা নাকি 11:30, 12টা, কোনো সময় 12:30টায় এসে যায়। এখন করোনাকালে স্কুল বন্ধ, কিন্তু শিক্ষক শিক্ষিকারা তো বন্ধ নেই, রোস্টার ডিউটি অনুযায়ী তাদেরকে আসতে হয়। কিন্তু আজকে এলাকাবাসীর খবর পেয়ে আমি 10টা থেকে বসে রয়েছি, এখন প্রায় 12:30টা বাজে। এখন আপনারা দুইজন এসেছেন, এইচএম, এএইচএম, বাকি শিক্ষকরা আসেনি যারা রোস্টার অনুযায়ী। এই বিষয়ে স্যার আপনি কি বলবেন? এ বিষয়ে আমি বলতে চাই যে বৃষ্টির দিনের জন্য আজকে, তাছাড়া রোস্টার ডিউটির মধ্যে যারা লিস্টেড ইনলিস্ট আসলে এর সমস্যার কারণে উনি একজন বাইরে গেছে, মানে বাইরে মানে ওনার আত্মীয়ের বাড়িতে যেতে হয়েছে। এখন আজকে যে রোস্টার আমরা অ্যাসিস্ট্যান্ট হেডমাস্টার আছে, উনি ডিস্ট্রিক্টে একটা কাজের জন্য আটকে গেছে, এর জন্য দেরি। আর আমার যাওয়ার কথা ছিল zero balance account খোলার জন্য আইএএস অফিসে যাওয়ার কথা। কোন আইএএস এর অধীনে স্কুল? এটা জম্পুইজলা আইএএস অফিসের আন্ডারে। এখন আমার আবার ওয়েট করতে হয়েছে আরেকজন স্টাফ, যিনি আগরতলা থেকে আসে, উনি গাড়ি পাইতে দেরি হয়ে গেছে। আর এই প্রবলেমের কারণে উনি আসার পরে আমি স্যার, শুধু আজকে নয়, not only today problem, এই প্রবলেমটা অনেক দিন ধরেই, তার জন্য এলাকাবাসী বাধ্য হয়ে আমাকে এটা এলাকাবাসী বলেছিলেন। বলতেই পারে, হ্যাঁ। তবে আমার তরফ থেকে আমি এগুলি বলি না, কারণ হচ্ছে আমরা তো স্কুল যখন চলে time to time আসি। স্কুলের সময় আসে না এখন টাইমে। করোনার পিরিয়ডের কারণে তো সবাই ডিস্টেন্সিং মেনটেন করে, আর স্কুলে তো এমন যখনই কাজ হয় আমরা আসি। আর roaster duty recently আমরা করছি, এর আগে রোস্টার ডিউটির কোনো এটা আসে না। এই স্কুলের যিনি ফোর ক্লাস কার্তিকবাবু আছেন, উনি তো শতবৃষ্টি উপেক্ষা করেও টাইমলি এসে পড়েছেন। হ্যাঁ। কিন্তু ওই শিক্ষকরা আসতে পারেনি। হ্যাঁ, ওই বেতন তো কম পায় না ওনারা। না, বেতন তো সরকারি চাকরি যেহেতু বেতন কম দেবে কেন? ডিউটির ক্ষেত্রে ওদের দুর্বলতা রয়েছে তো। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ডিউটিতে দুর্বলতা না, এখন যেহেতু করোনার এই পরিস্থিতির কারণে এত আমরাও একটু জোর দিতে পারি না স্টাফদের, কারণ অনেকের অনেক সমস্যা আছে, ব্যক্তিগত ফ্যামিলির সমস্যাও আছে। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwtwino, haba nogo rogo tongtwtwino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kokbiti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaino manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Parbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Yes, sir. Juice का आनंद लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com, website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. ADC o haphang khamani Tipra Motha. ADC o haphang khamani Tipra Motha. Haphango phaina swkangbo Tipra Mothani bwkhaktwi kok rijakmani Tiprasarokno mwthangna bagwi jwngjalni phiyoknani bagwi jesa khe phano Greater Tipraland Resolution Act pass khlaiwi horwi bill khlainani bagwi kokni bisingtwino kokbo supungjakha laithangnai June talni 25 salmario. Phiyaba o bill no kasunani bagwi khorang tisalai chengkha Amra Bangali hasteni kwrwng kwrwng thaio. Amra Bangalini kok silchamung o bill pass wngwi thangkhe wanjwirokni manthai sokthai ha kwmanai, aboni bagwino haphang o bill no ta gosithun hinwi khorang tisalai tongo. Abono chajakya wngwino Amra Bangalini o kebengmungno sejawi kha dumung phunuklaikha South Soilengta amchaini sikla bodolrok. Amra Bangali tho tho. O Greater Tipraland kasunai Amra Bangali. Hai, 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 hai. July talni 7 salmari Tripura hasteni laibumao swijakha. Omono puila ha kotorni montri sabhao achukthai mankha salthang Tripurani MP Protima Bhowmik. July talni 7 salmari Tripura hasteni laibuma swijakha. Omono puila hakotor montri sabhao achukthai mankha Tripurani MP. Narendra Modi haphangni montri sabhao tabuk achukthai mankha salthang Tripurani MP Protima Bhowmik. Tini sanja dam 6 tamphuru Bahor hakotor phani habanogo swmai tangnai. Haino hai satokjakmani patimung nukjakha Bishalgarh bwkha hasteni Kolkolia amchaio. Haino hai satokjakmani patimung nukjakha Bishalgarh bwkha hasteni Kolkolia amchaio. Patimung twi saimankha laithani bisa bisini bai Kolkolia amchaini Debasi Sarkar bai Monti Sarkar hodani raidatwi kaijakmani. Kaijakmani sal kisani ulo khaino bwsaino khobwi bwkrajwk buphang song bono satokmani chengkha. Aboni bisingo bono borokni nukhungo khoksa cherai achaikha. Salbrum bumno bono satogwi tongo. Tabuk o cheraini umor wngkhano bisi, repeat, tabuk o cheraini umor wngkhano talsa khaksa hai. Debasi Sarkar Momota mungwi khoroksa bwrwi bai chasmai tongmano bihik kasuna thangkhe bihikno butok khlaio bwsaino khobwi bwkrajwk song. Tini phungo khai kok banglaiwi tongmani jorao hor bai soksa rikha bihikno. Yagulo amchaini bororok bono GB sak hamnogo tubui phaikha. Bini bwsak 90% no khamjak, tabuk thudi tino thade thangno operation chwngjari kwlaijak nukhungni hamjwk. Hor bai sokjakmano twi hamjwkni buma koktwma thumnano sai khwnarikha. ও, মানে অন্য আরেকজনের লগে মানে প্রেম করতো? নাম কিতা আসলো? অনেকদিন ডেইলি জাগা জাগা হরে জাগা হরে হলে দিয়া। অবৈধ সম্পর্ক আছিল? হ্যাঁ, আছিল। হ্যাঁ। আপনি প্রতিবাদ করছেন দেখে আপনার এই অবস্থা করছে না? প্রতিবাদ করতে চাইলে আমার শাশুড়ি, আমি যাইতাম চাইলে আমার শাশুড়ি ধীরে যাইতাম দেয় না। আমার মানুষ আশা আয়া আয়া কর দেওয়া। তোমার হতে কিতা করতেছে, আর ঘরে লাগে। আমি যাইতাম চাইলে ধরে রাখে আমার। কিতা হয়েছে দিদি ঘটনা? ঘটনাটা প্রথমে মায়ারে বিয়া দিছি, ওই শুভরাত্রির দিন থেকে আরম্ভ হয়েছে। মায়েরা রাত্রে একলা একলা বইয়া থাকে, জামাই নেশা খাইয়া অনেক দূরে থেকে 12টা 1টা আগে। আচ্ছা। তারপরে এই ঘটনা চলছে। তারপরে এই মায়েরা এই ঘরের ভিতরে কাঁচা আইনা রেখে দেয়। এরপরে তোমার দাও আইনা রাখে। মানে সবসময় নির্যাতন মানে করতেছে? এরপরে মায়েরা ডরে থাকতে পারে না, তবু মায়েরা গিয়ে যুদ্ধ করে, পাও ধরে, হাতে ধরে, তারা যেমনি কয় এমনি চলে। আচ্ছা। এরপরে মায়েরা গিয়া ইয়া করে, জবাব লওয়া। বলে, "তুই এ কথাটা কইছিস নি?" "না, এ কথাটা কইছি না।" "এটা কইতে হইব।" এইভাবে মায়েরা রাখতেছে। আচ্ছা, আজকে কি হইছে? আজকের ঘটনা কইতাছি, বাচ্চাটারে, 45 দিনের বাচ্চা, তারপরে ডেলিভারি হইছে পরে আমরারে খবর দিছে, যাইতাম। এরপরে আমরা আবার খবর দিছে বলতে, মায়েরা শরীর অসুস্থ, বাচ্চা হাতের থেকে পইরা যাগা, কইতে পারে না। এরপরে আমরা শুইনা গেছি, গেছি পরে আমরা যামু শুনছে তারা, শুইনা সেরে বিকালবেলা ডাক্তার কাছে নিয়ে গেছে। না, না, আজকে যেটা আপনার মেয়ে যে কইলো, মানে শাশুড়ি, জামাই, দেবর সবাই মিলে আগুন লাগাইছে। আগুন লাগাইছে, কইছে যে এইটা আমরা 3 মাস ধরে বাচ্চাটা লইয়া হসপিটাল। এরপরে আমরা গেলে জামাই যাগা একদিকে, শাশুড়ি থাকে একদিকে, আমরার লগে কথা কয় না। আচ্ছা। আমি যদি টাকার কথা কই, আমি বিয়া দিছি গরিব চাই। আজকে মেইন ঘটনা। কইতাছি, গিয়া থেকে যে ঘটনাটা হইতাছে, কইতাছি। আমরার লগে বিয়া দিছি গরিব চাইয়া, আমি টাকা পয়সা, বাচ্চাটা তো চিকিৎসা করানো লাগবো, টাকাটা সাধলে টাকাটা লয় না, খাওয়ানটা নিলে খাওয়ানটা লয় না, আমরার লগে কোনো কথা নেই। আপনার বাড়ি কোনানে? আমার বাড়ি চাইরপাড়া। চাইরপাড়া। আর আপনার জামাইর বাড়ি হইছে বিশালগড় কলকলিয়া। কলকলিয়া। আজকে কয়টার সময় লাগছে জানেন না? কয়টার সময় আমার কাছে তারা জিবি লইয়া এ সময় আমার বাড়িত ফোন করছে। আচ্ছা, পুলিশ টুলিশ কি আইছিল বা আপনারা জানাইছেন নি? আমরা অন্য কিছু ইয়ে করছি না। আপনার মেয়ে তো কইতাছে, মানে স্বামী, এরপরে দেবর, এরপর শাশুড়ি, তারা মানে মিলে সকালে আগুন লাগাই দিছে। তারা তো আমরার লগে কথাই নেই, আচ্ছা। ফোনই করে না। আপনার মেয়ের কাছে মায়ে আমরা বাড়িত ফোন করবো, মায়ের কাছে মোবাইল দেয় না। আচ্ছা। তাইলে মা আমরা কেমনে যোগাযোগ থাকবো? কইতাছি তাই, এই যে বাচ্চাটা জিবি করে রাখছে। লাগাইছে তো আমরা তো কিছু কইতে পারি না। আচ্ছা। ওখানে তারা না লাগাইলে মায়া এমন কাজ করতে পারে না। আপনার মেয়ের জামাইর নাম কিতা? দেবাশিস সরকার। কিতা করে আপনার মেয়ের জামাই? যে সময় যে কাজ পায়, এই কাজই করে। তো এখন কি মানে জিবিতে আনছেন? ওখানে তারা আনছে জিবি। আচ্ছা, আপনারা খবর পেয়ে আইছেন? আমরারে ফোন করছে, এরপরে আইছে। আপনার নাম? আমার নাম স্বপ্না সরকার। আচ্ছা, আপনি কি আপনার মেয়ের শ্বশুরবাড়ির বিরুদ্ধে কি আপনারা কেস করবেন? হ্যাঁ, করুন। আচ্ছা, আচ্ছা। আপনারা এখন কি চান? আপনার মেয়ের শরীরে যে আগুন লাগাইছে, এই ঘটনা হইছে। আমি শাস্তি চাই। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, Kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Please, sir. Juice का आनंद लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak Nikuma tei kokduk number o. Jampuijala RD Block ganani Mohanpur ADC Village Anganwadi Center o kaisa bodol yakarmung panda songchajakha. Tini bodol phainairok wngkha kubun bodol yakarwi BJP o phailaikha. Borokno lamsokha MLA Birendra Kishore Debbarma tei Golaghati Mondoli Kaskul Agosong. Voter, omo hai khe total 75 voter, 20 poribar oro jogdan khainai. Bonde Mataram! Bonde Mataram! আজকে নবাগতদের জানাই স্বাগতম। নবাগতদের জানাই স্বাগতম। বন্দে মাতরম! আজকে নবাগতদের জানাই স্বাগতম। নবাগত জানাই ভারতীয় জনতা পার্টিতে স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বলো ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। বিজেপি জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। অমিত শাহ ভাই সাহেব কি জিন্দাবাদ। নরেন্দ্র মোদী জি জিন্দাবাদ। নরেন্দ্র মোদী জি জিন্দাবাদ। জে পি নাড্ডা জি জিন্দাবাদ। বিপ্লব কুমার দেব জি জিন্দাবাদ। বলো ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। জয় জয় মাতা। ভারত মাতা। Khulumkha jotono, tini chini Bharatiya Janata Party ni kobokjak chini o Ujan Larma Anganwadi Center o kaisa jogdan sobha. O jogdan sobha phai manjak phaikha chini 17 Golagati ni Mondol Sobhapati borom gwnang Ramkrishna Saha Mohosoy. Tai phai manjak phaikha chini 17 Golagati borom gwnang bidhayok tai Jampuijala BAC chairman borom gwnang Birendra Kishore Debbarma Mohosoy. Tai phai manjak phaikha chini Golagati Jubo Morchani sobhapati borom gwnang Harishankar Bhumik Mohosoy. Tai phai manjak phaikha chini mondolni karjokorta Rabindra Dotto, tai bwrwi bodolni wngwi chini 17 Golagatini General Secretary Srimoti Rekha Rani Debbarma Mohosoya, tai phai manjak phaikha chini o tinta booth ba protiti chini booth ni sobhapati rok tai chini karjokorta rok. Ang sana muchungo এই উজান লারমা তথা মোহনপুর বিসি এলাকায় এই উজান লারমা বারোয়ারি কেন্দ্রে, অঙ্গনওয়াড়ি কেন্দ্রে আজকে ভারতীয় জনতা পার্টি আজকে এই অনুষ্ঠান, এই অনুষ্ঠান তথা যোগদান সভা, এই যোগদান সভা সম্মানিত আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন আমাদের গোলাঘাটি মণ্ডল সভাপতি শ্রী রামকৃষ্ণ সাহা মহাশয়, উপস্থিত রয়েছেন আমাদের মধ্যে এই গোলাঘাটি মণ্ডলের যুব মোর্চা সভাপতি শ্রী হরিশঙ্কর মহোদয় রয়েছেন আমাদের মধ্যে। এই মণ্ডল, গোলাঘাটি মণ্ডলের বিভিন্ন পদাধিকারীরা রয়েছেন এবং জিএস রয়েছেন, সম্পাদক রয়েছেন এবং এই অত্র এলাকায় 25, 26 নং বুথের বুথ সভাপতি এবং অত্র এলাকায় ভারতীয় জনতা পার্টি কার্যকর্তা, মহিলা নেত্রীরা এবং রয়েছেন আমাদের বিশেষ করে ভারতীয় জনতা পার্টির বিশিষ্ট কার্যকর্তা রয়েছেন। মাইকের আওয়াজ যারা শুনে রয়েছেন, মাইকের আওয়াজ যারা শুনে পেয়েছেন এবং এই পাড়ার সবাইকে, সবাই যারা রয়েছেন তাদেরকে আমার আজকে এই যোগদান সভার পক্ষ থেকে আপনাদের সকলকে আমার আন্তরিক অভিনন্দন জানাচ্ছি। মহোদয়, এখানে উপস্থিত আছেন যুব মোর্চার সভাপতি হরিশঙ্কর ভৌমিক মহোদয় এবং এখানে উপস্থিত আছেন ভারতীয় জনতা পার্টির মণ্ডলের জেনারেল সেক্রেটারি সুকুমার দেববর্মা মহোদয়, তার সাথে মহিলা মোর্চার জেনারেল সেক্রেটারি রেখা দেববর্মা মহোদয়া এবং উপস্থিত আছেন 17 নং গোলাঘাটি মণ্ডলের বিশিষ্ট কার্যকর্তা রবীন্দ্র দত্ত মহোদয় এবং এই বুথের বুথ সভাপতি এবং আমার সামনে যারা বসে আছেন ভারতীয় জনতা পার্টির সকল অংশের কার্যকর্তা, সকলকে আমি জানাই আমার পক্ষ থেকে গৌরব অভিনন্দন। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwtwino, haba nogrogo tongtwtwino eba jephuru swrapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kokbiti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Alongo chopjak majra manwi tongnai nukhungni nogo thangwi chubai rikha nangkukmani manwi khwnwi Bondhu Namsuduni teamrok. Alongo chopjak majra manwi tongnai nukhungni nogo thangwi chubachu rikha nangkukmani manwi khwnwi bagwi Bondhuni mung Sudip Motha. Chorilam blockni Borojola Gram Panchayatni khoroksa alongo chopjak majra rijagwi abo bai bini nukhung belai chukya wngkha. Haini bai srang sal phungo watwi bisingo Bondhuni mung Sudip Mothani Chorilam bedekni bwrwirok chubachu thangwi rikha. Tini phungo Borojola amchaio kwrwi nukhungni lukurokni bisingo chamung bakthani thangwi manjakha Chorilam Bondhuni mung Sudip Mothani convener Gopinath Saha, Golaghati bedekni convener Liton Ghosh khobwi bwrwi bodolrok. A salni phungo Borojola Gram Panchayat tei Chesri Mai Gram Panchayatni khung 20 nukhungo chamung bagwi chubachu rijakha. Phainai salobo omo hai samung bwtang khlaijagwi tongnai hinwi Mothani bwkhaktwi sajakha. Abono kwrwibo Bondhuni mung Sudip Motha coronavirus manjak nukhungrogobo chamung bagwi chubachu khlaikha Chorilam block amchaio. Actually, আজকে আপনারা এই ঘুরে ঘুরে যা করলেন, সেটা অ্যাকচুয়ালি কি? কি চাইছেন আপনারা? আজকে আমরা ঘুরে ঘুরে ঘুরলাম বন্ধু নামসুধি টিমের পক্ষ থেকে কিছু অসহায় পরিবারকে কিছু সাহায্য প্রদান করেছি। আমরা চরিলাম ইউনিটের পক্ষ থেকে কিছু সাহায্য প্রদান করে আমরা খুবই গর্ববোধ করছি। অ্যাকচুয়ালি, সাহায্য তো সবাই করছে। অ্যাকচুয়ালি, এইটার মাহাত্ম্যটা কি? মানে, কি ধরনের সাহায্য? কার পাশে দাঁড়ালেন আপনারা? বন্যায় তারা খুব ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, তাদের পরিবার, তারপর আমার বাড়ি লঙ্কামুড়া। আমি এখানে আছি, আমার মেয়ে অসহায়, আমার মেয়ের জামাই জেলে আছে, আমার মেয়ের একটা মেয়ে আছে, একটা ছেলে আছে, একা থাকে, তার কারণে আমি ওইখানে থাকি। এখন কিভাবে চলেন আপনারা? ও, এখন খুবই অসহায়, কিছু সাহায্য ভাই করে, তারপরে সরকার থেকে কিছু একটা দিছে এক মাস আগে। এখন আজকে দিয়ে গেছে দুজন, দুই ব্যাগ, মানে, ইয়ে নাম করে। কে দিছে? বন্ধুর নাম সুধীর। এটা কোন জায়গা এটা? এটা বড়জলা। কোন ব্লক? চরিলাম আর কি। কিভাবে সংসার চলছে আপনাদের? সংসার বলতে আমি একটু তো রেখার কাজ করি মাঝে মধ্যে। আর তো মাসখানেক আগে একজনের দিল এক ব্যাগ, আর আজকে দিল দুই ব্যাগ। এভাবেই অসহায়, মানে, অনেক কষ্টতে আছি। মানে, ছেলে মেয়ে পড়াশোনা আমার এক ছেলে, এক মেয়ে। মেয়ে 12 ফাইনাল পরীক্ষা দিছে না, করে দিয়েছে, আর ছেলে পড়েছে। মেয়ের বিয়ে শাদীর ব্যাপারে? মেয়ের বিয়ে শাদী আমরা এখন কি করে দেব, মানে, আর অনেক কি ভালো ভালো আলাপ আছিল, এখন তো এই ঘটনা কি না আয় না। এখন যদি আপনারা পার্টির লোকে যদি হেরে কোন, তাহলে কইতে মানে এখন বাড়িতে থাকবে। হ্যাঁ, এই যে আপনাদের কাছে আবার, মানে, এক্সট্রা আমরা আবার যদি পারেন, খুবই সাহায্য বুঝাচ্ছে। আগামী দিনে কতদিন ধরে, কতদিন ধরে গেল? আজকে কতদিন ধরে সে? 3 মাস হয়ে গেছে। 3 মাস পড়ছে, 3 মাস পূরণ হচ্ছে না। Tini sak jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi Chai Waisa Chati Kokborok Koktwma TV channel.